Á hverju ári fáum 500 einstaklingar heilaslag á Íslandi og það er þriðja algengasta dánarorsökin hér á landi. Þótt algengast sé að eldra fólk fái heilaslag geta allir fengið slag, jafnvel börn. Það eru tvær tegundir til af slagi, svona í grófum dráttum. Það er það sem við köllum blóðþurraslag, það sem almenningur hefur þekkt sem heila blóðfall og hins vegar það sem við köllum blæðandi slag eða heila blæðing. Langstærstu hluti slaga er sem sagt blóðþurraslag. Það er svona 85-90%. Það sem gerist þá er að blóðsegi, hann er rauninni stíflar æð langoftast og það sem gerist er það að vefurinn sem að æðin nærir fær ekki blóð og verður fyrir skaða mismiklum eftir því hversu stór æð stíflast og hversu lengi æðin er stífluð. Hin tegundarslagið, það sem við nefnum blæðandi slag, er þegar í rauninni æð bara rofnar inn í heilanum og blóð kemst út úr æðinni og rífur upp heilavefinn og myndar nokkuð svona bara blóðkúlu og vefurinn sem fyrir hann skemmist og skaðast. Þetta eru svona þessar tvær tegundir sem við erum með af slagi. Megineinkenni slags sem allur almenningur ætti að þekkja er rauninni það að það er máltruflun. Einstaklingurinn getur ekki talað með eðlilegum hætti eða skilið mál. Það getur verið þvoglumælgi, það getur verið erfiðleiki að finna orð eða jafnvel að geta ekki talað. Eða þá að skilja ekki þegar talað er við einstaklingin, málskilningurinn hverfur eða skerðist. Svo er einnig einkenni kraftleysis eða óstjórnar á útlimum. Þannig getur kraftminnkun komið fram í hendi, andliti eða fæti og það er oftast öðrum megin. Þriðja er skynminnkun. Það getur orðið skynminnkun að húðskyn minnkar í hendi, fæti eða andliti öðrum megin. Það er einnig sjóntruflanir að einstaklingur sér skyndilega ekki á öðru auga eða sér ekki til annarrar áttar. Þetta er svona megin einkenni slags, þau eru fleiri en þetta er það sem við gerum ráð fyrir að almenningur og viðbragðsaðilar eiga að þekkja. Og það sem er lykilatriði í þessu er skyndileikinn. Það kemur skyndilega. Það er það sem allir eiga að vita. Ef svona einkenni koma skyndilega, þá eiga viðbrögðin alltaf að vera rétt. Og þau eru að maður á umsvifalaust að hringi 112. Maður á ekki að bíða og sjá til. Það sem er sárt er þegar fólk fær brjóstverk, þá kemur það strax. En það vantar einhvern veginn þetta strax viðbragð í fólkið. Það kemur ekki endilega strax, það færi sig einkenni og fer jafnvel og leggur sig og heldur það gengur yfir og það er svo erfitt þegar maður færi eitthvað sem kemur kannski 12 tímum of seint og maður sér að maður hefði getað fyrirbyggt lömun og taltruflanir og endurhæfingu og jafnvel skaða sem aldrei gengur tilbaka. Einn, tveir. 112, heyrðu í mér. Skjót viðbrögð við fyrstu einkennum skipta þannig megin máli og í því sambandi hafa Heilaheill, samtök fólk sem fengið hefur heilaslag, látið útbúa app fyrir snjallsíma sem allir geta hlaðið niður sér að kostnaðarlausu. Það er alveg sama hvaða stýrikerfi er í símunum. Þú getur bara farið inn á Google Play eða þú getur farið inn á Apple Store og skráð inn þar Heilaheill og þá færðu appið okkar og það kemur þá upp, komur stafir SLAG, slag, það er skinn, tap og sjóntruflun, það fyrsta, lömun útlima, ellið, A er andlitið og G er gömstól, það er að segja glata mál. Og þetta eru 3 eða 4 fyrstu helstu einkennin. Og hver og einn einasti sem hefur snjallsíma í höndunum getur flett þessu upp og byrju, hef ég þessi einkenni? Ef svo er, þá er einmitt í appinu 112 neyðarnúmer, neyðarmóttökurnar og það sem annað er
að þegar þú ert að setja þetta app inn, þá þarft að setja inn kennitöluðina. Og þegar þú setur inn kennitöluna, þá sendir síminn kennitöluðina í neyðarmóttökuna og þeir sjá að það þú sem ert að fá slag og þá setja þeir leit í gang og þeir geta miðað því út, alveg sama hvar þú ert. Helsti staki áhættu þáttur heilaslags hár blóðþrýstingur en margt annað kemur til greina, svo sem sykursýki og blóðfituröskun. Óheilbrigður lífstíll lengri tíma hefur í mörgum tilfellum reynst vera undanfari heilaslags. Slag mjög flókið viðfangsefni fyrir heilbrigðiskerfið. Það þarf að koma saman í rauninni mjög samstillt vinnubrögð, þverfagleg vinnubrögð. Það utanspítalaþjónusta, það bráðamóttaka, það tauga- og slagþjónusta, sérhæfð og það myndgreining og það taugainngrippsþjónusta. Þetta allt þarf að vera mjög samstillt og þetta þarf að vera með verklag og móttökuverklag og viðbragð sem er þaulæft og mjög skipulagt. Og við getum alltaf gert betur. Það endalaust hægt að gera betur og við eigum alltaf að gera endalaust betur í þágu sjúklinga. En við getum ekki gert þetta ein. Það aldrei svoleiðis. Við þurfum í rauninni stuðning stjórnvalda og við þurfum stuðning þeirra sem eru úti. Það þurfa allir að þekkja einkennislags. Það þurfa allir að kunna bregðast rétt við einkennislags. Af því að ef við erum með góða þjónustu og við gerum þetta allt, við þurfum einstaklingana sem fá slagið að þeir bregðast rétt við. Valgerður Sverrisdóttir hafði alla tíð verið mjög hraust og taldi ekkert alvarlegt að gerast þegar fyrstu einkenni heilaslags gerðu vart við sig í desembermánuði árið 2015. Ég var stödd í Reykjavík þarna í byrjun desember og var við jarðarför. Og þegar ég stend á fætur og ætla að labba út fram ganginn, þá finn ég það að ég hef ekki jafnvægi. Og gríp nú bara í næstu mannesku og þannig ég fór svo guð minn góður, það haldi allir í sig drukkin sko, því ég var bara slagaði þarna fannst mér og svo þess að það slapp nú til og fer í erfidrykkjuna og þá bara einhvern veginn fæ mér kaffi og svona þá réttlæst þetta að mér, þannig ég sem jæja þetta nú bara búið. Svo það bara morgun eftir þegar ég vakna, þá ég þannig á mig komin að ég þarf að styðja mig við bara til að ég var stödd í Reykjavík, já, og þarf að styðja mig við til þess að fara fram á snyrtingu og hef bara ekki jafnvægi, það svona óstöðuleiki mikill og hérna, já, ég ætlaði náttúrulega að lækna mig bara sjálf og ég fer bara í sund, þetta eitthvað vöðvabólgað eitthvað og næ þessu nú úr mér og fór í Vesturbælaugina þar sem ég á nú mikið af kunningjum og fer í heitapottin svo eftir og þegar ég ætla að standa upp úr honum þá þarf bara að styðja mig báð megin sko, þá ég orðin þannig og ég keyrð heim af vinum mínum og hérna leggst upp náttúrulega beint upp í rúm og finn fyrir ógleði, þoli ekki hávaða, slekk á útvarpinu því mér varst allt vera hávaði og fer nú að svo hafa samband við dætur mínar sem búið í Reykjavík og svona þær fylgdust nú með og vissu af þessu, maðurinn minn var þá fyrir norðan og svo bara líður svona dagurinn, nei, ekki dagurinn því að strax hádegi þá fer ég nú að hugsa ég þarf fyrst bara að fara í nudd, drífa mig í nudd og hringi nú samt í vinkonu mína sem hjúkrunarfræðingur og spyr hana hvort hún telli nokkuð athugavert við það, ég sé eitthvað skrítin svona, ég drífa mig í nudd og hún segir mér nú að tala nú við heimilislækninn minn fyrst áður en ég fer í nuddið. Og það vill svo til að hann var með tíma klukkan 1 heimilislæknirinn en ég gat fengið nudd klukkan 12 og þá fór ég nú bara án þess að hafa að tala við læknin en ekki batnaði mér við það tala svo við heimilislæknin og hann, hvort sem ég hef nú eitthvað verið, ég sjálfsagt ekki gert nóg mikið úr þessu við hann því að hann áttaði sig ekki neitt á þessu, hvað þetta var og ég var enn í þeirri trú að ég myndi fara norður í flugi þetta seinnipartinn, ég átti flug en svo fór þetta nú alltaf að vestna og
og enda með því svona svo ég ger nú kannski lengri sögustutt að svona 6-leytið, 5-6 leytið þá var mér orðið svo óglatt að ég bið dóttur mín að koma og keyra mig til læknis og ég kastaði þá upp að henni fór og ég þannig uppalinn náttúrulega í heilbrigðiskerfinu og ég sem að fer alltaf fyrst á heilsugæslustöð þannig að ég að keyra mig sér í Kópavog á heilsugæslustöð í staðin fyrir það að ég átti náttúrulega að fara beint á bráðavaktina miðað við það hvað þetta var orðið alvarlegt og hann sér strax læknirinn þar að þetta hvað þetta var sko, þó hann segði ekki neitt og sagði okkur að fara bara alveg í kvelli bara upp á bráðavakt og við gáttum gengið þar beint inn og þá var svo mikið spurt þegar maður kom upp á ambulans og farið að spyrja mann hvenar fannstu fyrst fyrir þessu og það var náttúrulega daginn áður og þá fannst þeim það ekki gott og það stóra málið í þessu öllu saman að það það að maður þarf að fara strax því þá fær maður allt aðra meðferð og þá eru miklu minni líkur á eftirkostum. Valgerði var gefið segalósandi lyf og fór daginn eftir í rannsóknir sem leiddu í ljós að hún hafði fengið blóðtappa sem lyfið hafði náð að fjarlægja. En svo upp úr þessu, ég er búin að vera heima, finnst mér bara kannski 2-3 daga, þá fæ ég andlitslömun. Þá bara gerist eitthvað hérna í andlitinu á mér að ég hef ekki stjórn á andlitinu hérna megin sko. Og það tók mér dálítinn tíma að ég var alveg slöpp öðrum megin og var þá og aftur á sjúkrahúsinu þarna eitthvað, 2 nætur kannski. En ég var náttúrulega áhyggjufull yfir því að ég myndi ekki ná mér sko, að verða svona skökk alla tíð en ég fekk stera og var á sterakúr og það gekk tilbaka og ég var vissulega dálítið lengi að ná mér eftir þetta og lengur heldur en ég kannski viðurkenndi en svo er þetta búið þannig að því leyti til var ég mjög heppin. Við erum með strákenginni, mjög greinlegt, svarar ekki. Mér er þetta sambandi við hann og við vantar þyrlu strax. Stöðugt er unnið að því að betrumbæta bráðameðferð fólks sem veikist af heilaslagi. Forgangur viðbragðsaðila er mestur ef ekki hafa liðið 6 klukkustundir frá fyrstu einkennum og er þá talað slag innan tímamarka. Fyrst er hringt í neyðarlínuna en neyðarlínan gerir stjórnstöð Landhelgisgæslunnar viðvart og þá fáum við útkallsmerki og það er 5 manna teymi sem er ræst þá. Við erum á vakt að heiman, þurfum þá að keyra niður á flugvöll og safnast saman til þess að undirbúa flugið. Aðstæður geta verið misjafnar en það eru samt flestar aðstæður sem við getum í raun og veru allavega farið að staði og meti hvort hægt sé að lenda til þess að aðstoða sjúkraflugvél. Og þá markmiðið í raun og veru í þeim tilvikum að stytta flutningstíma fyrst og fremst. Einstaka sinnum það til þess að veita viðbótar aðstoð læknisfræðilega á vettvangi en oftast þetta spurningum að stytta flutningstíman. Og þannig að ef sjúkrabíll á minna en svona klukkutíma flutningin á spítala að þá tekur því varla að virkja þyrluna. Sumir þessara sjúklinga eru alvarlega veikir þannig að það getur haft áhrif á öndunarveg eða meðvitund og geta þá jafnvel þurft meiri aðstoð vettvangi heldur en almennt er hægt að veita í héraði eða á venjulegum sjúkrabílum. Þá getur sérhæft teymi sem er á sjúkraflugvélinni eða þyrlunni aðstoðað jafnvel þá með því að svæfa sjúklingin og tryggja öndunarveg hjá honum strax á vettvangi. En það á ekkert mjög oft við hjá þessum sjúklingum. Flestir þeirra eru með sæmilega meðvitund, geta haldið öndunarvegi ágætlega opnum og þá er þetta fyrst og fremst spurningum það að tryggja hraðan flutning til þess að þeir komist inn á spítala og geti notið þeirra sérhæfðu meðferðar sem þar á við svona eins fljótt og auðið er.
Áður en sjúklingur kemur á bráðadeild hefur öllum sem annast eiga móttöku og meðferð hans verið gert viðvart og ákveðið ferli sett í gang. Fyrsta skrefið er í rauninni alltaf sneiðmyndataka, þar sem að langflest heilaslög eru blóðþurrðarslög en ákveðin hluti af þeim eru blæðingarslög. Og þetta getum við greint á sneiðmyndatöku og meðferðin er gjörólík. Þess vegna er mjög mikilvægt að byrja að greina þetta á milli og þá er gert líka mat á hans einkennum. Taugalæknir gerir mat á hans einkennum og skráir þau niður og á röntgendeildinni eru einnig tilbúið starfsfólk frá taugadeildinni með sérstök lyf og fleira sem að gæti þurft að gefa sjúklingnum mjög fljótt. Þar sem við erum í kapphlaupi við tímann. Ef við erum að blóðþurrðarslag að þá er tekin ákvörðun strax það hvort að hægt sé að veita sjúklingnum meðferð til þess að opna upp æðarnar. Og yfirleitt þá nótast maður fyrst við segaleysandi meðferð, að það er lyf sem að leysir upp blóðtappa og sú meðferð virkar yfirleitt best á lokanir á minni æðum. Ef að lokun á stærri æðum sem geta það verið 2 millimetrar eða jafnvel stærri, að þá virkar þessi aðferð síður og þá getur þurft að beita æðaþræðingu. En það er mjög áhrifarík aðferð við að taka út slíka blóðtappa. Þá er sem sagt gerð slagæðamyndataka með sneiðmyndatækni og þá sér maður nákvæmlega hvar blóðtappinn situr í hvaða æð. Og eftir það er tekin ákvörðun það hvort að eigi að veita þessa meðferð. Og ef svo er, þá er sjúklingur fluttur upp á æðaþræðingastofuna okkar, beint úr sneiðmyndatakinu. Og þar er þrætt frá náraslagæðinni upp í hálsslagæð og með minni leggjum er farið inn í heilaslagæðina sem er lokuð. Og þá fjarlægja maður blóðtappan með mismunandi áhöldum sem að oftast gengur. En hvernig sjúklingnum farnast seinna það veltur á því hversu mikil skaði er skeður nú þegar. Þessi aðferð, segabrottnám, hefur breytt horfum sjúklinga með lokanir á stærri æðum verulega mikið og maður næstum segja þessi bylting í meðferð í þeim sjúklingahópi. Og án meðferðar þá myndu flestir sitja uppi með verulega fallandi einkenni og sumir hverjir ekki lifað af. En þegar þessari meðferð er beitt, að þá eru sumir hverjir sem að ná sér í raun og veru fullilega og fara að ganga út af spítalanum eftir nokkra daga. Þegar kemur endurhæfingunni þá blasir við að fólk er annars orðið þarna fyrir alvarlegum miðtaugakerfis áverka og oftast að ræða drep, stundum blæðingu og þá ræðst alvarleikinn af staðsetningunni og stærðinni. Staðsetningin er afgerandi með tilliti til hvaða starfsemi miðtaugakerfisins truflast. Ef hreyfitauga truflast veldur það lömun. Ef æðri starfsstöðvar eins og talstöðvar truflast þá veldur það málstóli á íslensku sem getur ýmist verið skilningsleysi eða tjáningarerfiðleikar. Þetta getur líka haft áhrif á hvernig fólk gerir hluti, röðað af hlutum, kallast verkstól. Þetta getur líka haft áhrif á skynjun
fólks á eigin líkam og jafnvel umhverfinu, það kallast á íslensku gaumstól og það sem kannski þekktast þegar að fólk lamað semst í annarri hliðinu og kallast helftalömun. Og á fyrstu mánuðunum þá dánatíðnin 10% en heildar dánatíðnin við heilaslag 20%. Og af þeim sem eftir lifa, ef maður einfaldur hlutina, þá þetta að segja að 1/3 nær sér mjög vel, 1/3 hefur miðlungst til meðal mikil einkenni eftir heilaslægið sem veldur þá fötlun af einhverju tægi og síðan þriðji flokkurinn sem þriðjungur, það þessi mynd sem við höfum af hjúkrunarsjúklinum sem liggur í umönnun og í þörf fyrir umönnun og hjúkrun annara og hjúkrunardeild með alvarleg brottfallseinkenni og þetta hlutskipti sem enginn orskar sjálfur sér hvað á sínu nánustu. Eðli endurhæfingarinnar miðast fyrst og fremst að því að gera betur það sem til staðar og gera gott úr því sem fyrir og þetta nýta betur. Og til þess yfirleitt þverfagleg endurhæfingu beitt. Það náttúrulega læknisfræðileg nálgun, það hjúkrun, það sem miðar að því að virkja sjúklingin sem fyrst, standa upp og setjast og gera og verða sjálfbjarga. Iðþjálfar koma sterkt inn í þetta með svokallara þjálfun og athöfnun daglegs lífs, smáatriði eins og bursta tennur og greiða sér og allt þetta hefur gríðarlega þýðingu fyrir sjálfstæði einstaklinga og sjálfsvirðingu. Talmeinafræðingar fástu kannski það sem mesti og stærsti vandi og sársaukafyllsti vandi heilaslagssjúklinga, það máltruflanir og reyna að vinna með það eins og hægt er. Sjúkraþjálfarar vinna með hreyfitruflanir og að hindra síspennu og stífni og koma hreyfingu í gang, göngu í gang og hindra verki og ýmiss konar þess áttar fylgikvilla. Sú spurning sem áleitnust hjá einstaklingur sem hafa fengið heilaslag eða hjá þeim og þeirra ættingum, það hver verði loka útkoman á þeirra einkennum, hvaða batahorfur hafa þeir. Og með tækni nútímans þar að segja þegar þetta gera myndgreiningatækni á bæði orsökum og til með stærð og staðsetningu heiladrepa, þá hægt að segja þetta eða giska á þetta með töluverðri vissu, en samt sem áður það tíminn sem leiðir alltaf í ljós hvaða bati verður og á hvaða sviðum hann verður. En rannsóknir sem hafa verið gerðar á þessu, þær benda til þess að megin einkennin skýrast á það bil 4 mánuðum, 4 til 6 mánuðum. Nótt eina í október 2018 vaknaði Örn Erlendur Ingason upp miðjanótt á heimili sínu á Ísafirði til að fara á klósettið. Á leiðinni fram datt hann tvisar sinnum kylliflatur með dyngjum sem vöktu eiginkonu hans. Hún hjúkrunarfræðingur og sá fljótlega hvað var að gerast. Þetta kom mér rosalega óvart. Ég vissi ekkert hvað var að gerast, en ég vissi það náttúrulega, ég var lamaður vinstra megin, ég fann það var vinstri handleggur, það var linur, en það var sérstaklega fóturinn. Vissi nú reyndar ekkert af því, ég var með andlitslömun líka vinstra megin, þess vegna slefa ég. Og svo hringdi hún í yfirlæknin á heilsugæslunni Súsönnu. Ég fekk reyndar engu stjórnað eftir þetta, mér var bara vippað í sjúkrabörur og upp á spítala og samkvæmt þessu ferli sem var nýbúin að taka upp að slag innan tímamarka, innan 6 tíma. Ég hafði að fara að sofa eitthvað 2-3 tímum áður en þetta gerðist. Ég man ekki hvort það var milli 3 og 4 nótt, eitthvað svoleiðis. Þá var allt í lagi með mig þegar ég fór að sofa, en svo vaknaði ég svo.
Örn Erlendur var fluttur með sjúkraflugvél suður til Reykjavíkur og í sneiðmyndatökunni kom orsökin í ljós. Þetta reyndist vera þrengsli í á mótum ytri og innri hálslagaðar og handan við þrengslinu var 10 cm langur blóðtappi. Það var svona eins og þetta fingurinn á mér, þetta 10 cm. Nema þykktin var kannski helmingurinn af fingurinn. Og þetta var þarna, skagað hékk hérna frá slagaðinni og inn í heilan á mér og lokaði fyrir. Og blóðflæði, en svo eins og opnaðist á og til. Þannig að þetta var ekki alveg lokun. En hann röntgenlæknir sem það má eiginlega segja þetta sé Hjalti Þórisson heitir hann, en sem sérhæfður í þessum inngripum, farið bara inn í slagæðakerfið, farið inn í nára og þrætt upp í haus og þessi tappi var veiddur út inn í eitthvað slíður, eða þess að náðist í heilu lagi, en það var svona þráður endan sem að hékk í æðaveginn. En hann náttúrulega farið af stað og þá hefur aldrei verið að sækja hann, en hann hékk hann á blakti. Furðulegt, og ég fékk að sjá hann tappa síðar og hann er til í krukku í formalíni. En ég var náttúrulega guðslegandi fegin að þetta skildi vera bara sótt svona. Það skildi vera tækni og geta og náttúrulega til að gera þetta var náttúrulega bara kraftaverk fyrir mig. Annars væri ég væntanlega lamaður einhverju leyti og jafnvel vitrænt ekki í fullu standi. Örn Erlendur slapp við alvarlegan heilaskaða, en þreyta og kraftleysi hrjáði hann talsvert í kjölfar slagsins og þó að hann hafi verið kominn í fulla vinnu eftir það bil ár, tók það hann næstum 2,5 ár að ná sér vel á strik aftur. Það sem kannski mikilvægast í þessu, það einmitt að bara að vita það, ef eitthvað gerir svona, að það hægt að bjarga hlutunum. En það þarf að gerast fljótt. Það þýðir ekki að slá hlutunum á frest, það bara, þetta að gerast núna og það þarf að bregðast við í núna. Það þýðir ekki að ég ætla að sjá til eitthvað dæmi, sem að fyrsta sem ég datt í hug, sjá bara við sjálfa mig. Sjá eitthvað til. Sem bara hugsun eða bara svona að vera ekki að hræða fólk. En það ástæða til að vera hræddur. Hvort það hræddur eða kvíði eða hvað, það þarf allan að viðbrögð, því annars gerist eitthvað slæmt og það þarf að gerast hér og nú og ekki bíða með það. Því að biðin hún gerir bara hlutina verri.